أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. Ungumanyo la Maislamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Harumwa jalsa yatru ini, riwendze ridje rilagwe nde lifutari lilo kamba ulo wanadamu wadjao tsumuni. Harumwa lifutari lini, wasi udjuwa amba maelezo yasudja amba mwanadamu amudja futari, basi lo engedza zinguvu zahe, tsena lo ondro msimamia ile pare mtsana asulemewe ha nguvu. Na lifutari lini, ini sunna, be ini tsi faradhwi. Wanadamu walio amba wao kapara futari au kashindwa para futari, be zindzia za udja futari zibulwa pia ile pare kila mwanadamu angie mengoni mwa watru lo kamba wao wadja futari au wavundza tsumu wakati lo kamba nde wakati washa. Waye Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, waye asirongoa harumwa hadith amba: لا يزال الناس على خير ما عجلوا الفطر. Wanadamu, yaani ya Maislamu, kawatsoziya uka harumwa khairi, madama wadjao haraka ha upesi lifutari lawo. Yaani, wafanyao jitihadi amba djuwa la mongia madjini ne wavundze tsumu ka. Basi, Mtrume yarongoa amba Maislamu watsoka tu harumwa khairi neka wasufanye itrongo iyo. Neka, yaani, wasuvundza tsumu wakati djuwa latswa kamwe bali. Basi Maislamu kawatsoziya uka harumwa khairi. Na pvanu uvundza tsumu ini, ini kaisina kawaida amba paka mwanadamu adje shitru nyengi tu. La. Mana Mtrume waye akodja trende zile lo kamba nde zaiva kamwe, neka kazipara, akodja zile zilo kamba nde zahuma, neka kapara zile zahuma, akonwa madji. Basi, nde mana teliyo amba hadithi ya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, waye arongoa ukamba: إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. Waye Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam arongoa amba wakati avundzao tsumu mmoja wanyu miongoni mwa Maislamu, basi navundze tsumu ha trende. Neka mfano kapara, basi navundze tsumu ha madji, mana madji yao yao twahara. Na yo trongo ilo kamba yo shilihanwa ha watru lo kamba wo matwabibu, zifaida za trende na madji. Shitru zo faida zilo kamba azipvinga oharumwa mwili wa mwanadamu. Be lilo suala lilo amba lilo kalisi harumwa idarsi yatru imbani. Kadhalika ramorigia harumwa i sunna ya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, basi rusipara ukamba wa hadithi idja wadja wamba: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات، فإن لم تكن رطبات فتميرات، فإن لم تكن تميرات حسا حسوات من ماء. Waye sunna iparihana ukamba Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam waye akovundza tsumu kabla waye ondro swali magharibi ile. Yo nde sunna. Wasi ridjo ya twamba, wasi uswali na zindza, salia wakati wasi utrinini, umingiana taabu harumwa swala na uhafilishana harumwa swala. Basi Mtrume waye akovundza tsumu kabla waye uswali. Riwaya isirongoa amba waye akovundza tsumu ha rutabu. Rutabu zo nde zitrende zile razirongoa pvanu amba zaiva, raha kazahuma. Akovundza tsumu ha trende zile. Neka mfano trende zile kazipara rutabu zo, fatumairat, akorumia trende zile zilo kamba zahumisiwa, madza zahuma. Zile zika urizipara umunu, magasin hule, zile madza zihuma. Akorumia zile. Neka mfano kapara zile, hasa hasawatin min ma. Basi, akonwa madji. Iyo nde namna ya uongozi wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama akofanya. Vavo ramotsaha ridunge ha uzwiri, risuja ridje ripare amba Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam waye aka miongoni mwa wandru ukamba wao wakoakhirisha tsena ishitsahu. Mana ramulagwa futari, ilazimu rilagwe na shitsahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.